Ouvintes telespetadores, daudaun ne'e ha'u iha Museu da Rezisténsia Timor-Leste ninian. Ohin ita hotu hatene katak loron 11 Marsu, loron ida ne'ebé ita-nia erói boot ba luta autodeterminasaun povu no nasaun Timor-Leste nian mate iha funu laran. Ita-nia erói ne'e mak Komandante Nino Konis Santana. Iha tinan 1998, tinan 26 liubá, povu tomak sente nakukun mak hafalun hela, basá asuwa'in boot povu Timor-Leste nian tenke lakon ninia vida. Ohin, atu rekorda hikas ba ninia memória sira, maka ekipa Centro Leste mai halo vizita ida ba iha Arkivu Rezisténsia Nasionál Timorense nian, oinsá bele relembra kontinua memória hirak ne'ebé asuwa'in boot Nino Konis Santana dedika ba povu no nasaun Timor-Leste nian. Ne'e duni, mai ita akompaña, ita sei ba iha laran hodi haree memória sira luta nian, liuliu ba asuwa'in boot Komandante Nino Konis Santana ninian. Istória moruk ba luta autodeterminasaun povu no nasaun Timor-Leste nian. Asuwa'in povu Maubere hatudu sira-nia aten-brani hodi sei hirus-matan ba balamusan Indonézia nian, no hateten lae ba nasaun okupante, no defende RDTL hanesan país soberanu ne'ebé iha direitu hanesan ho povu sira husi nasaun seluk nian. Ho nune'e, asuwa'in barak mak tenke lakon sira-nia vida iha funu ne'ebé dura durante tinan 24, wainhira hasoru nasaun okupante Indonézia. Husi asuwa'in sira ne'ebé lakon vida iha funu laran, inklui mós komandante boot Nino Konis Santana, ne'ebé lakon vida iha funu laran iha ona tinan 1998, iha loron 11 fulan Marsu, iha ne'ebé nakukun hafalun tomak povu Timor-Leste. Ne'e duni atu rekorda hikas ba memória luta husi asuwa'in Komandante Nino Konis Santana nian, maka ekipa Centro Leste ohin halo vizita ba Muzeu Rezisténsia Timorense nian, hodi nafatin relembra asuwa'in boot ne'e. Ouvintes telespetadores, daudaun ne'e ita iha ona muzeu laran, husi observasaun Centro Leste nian. Nota katak iha ne'e iha mós memória husi Komandante Nino Konis Santana. Ita bele haree ninia esplikasaun iha ne'ebá. Mau Hunu Bulere Karatayanu, secretário da Comissão Diretiva da Fretilin, CDF, conversando com Konis Santana, vice-secretário da CDF, num acampamento nas montanhas de Ainaro, fronteira, dezembro de 1992. Ne'e iha 92, entre konversa, ita haree husi konversa ne'ebá ne'e, talvés Komandante Konis Santana ho Komandante Mau Hunu konversa hela asuntu tátika sobre funu ninian. Husi sorin seluk iha ne'ebá iha karta husi Komandante Konis Santana ninian. Iha ne'ebá ita haree katak declaração de Nino Konis Santana sobre a captura do novo líder da resistência, o companheiro Mau Hunu Bulere Karatayanu, passando por dever e honra a assumir o comando da luta no plano interno, 1 de abril de 1993. Kala karta ida-ne'e hafoin kapturasaun ba Komandante Mau Hunu Bulere Karatayanu nian mak Komandante Konis hakerek iha ne'e. Ohin tanba ita halo vizita ida-ne'e atu relembra hikas memória ba Komandante Konis Santana nian, tan ne'e ohin sira ne'ebé atu guide ita mós labele iha ne'e tanba daudaun ne'e muzeu sei iha hela faze konstrusaun ninian. Iha memória barak mak husi asuwa'in boot Komandante Nino Konis Santana husik hela ba povu Timor-Leste no ba nasaun doben Repúblika Demokrátika Timor-Leste, hamutuk ho erói vivu no mós erói sira ne'ebé lakon ona sira-nia vida durante funu hasoru nasaun okupante Indonézia. Ouvintes telespetadores, hafoin ita mai halo vizita ne'e hanesan mós ezersísiu ida ba foin-sa'e sira oinsá bele hatene di'ak ita-nia prosesu istóriku. Para além de ida-ne'e, ita bele rekorda hikas ba memória luta husi asuwa'in-boot Nino Konis Santana ninian ne'ebé uluk asume funsaun da ikus nian hanesan xefe Konsellu Ezekutivu da Luta Frente Armada, ke ho termu sira ne'ebé ita-nia asuwa'in sira dala barak bolu CL/FA, Frente Armada ninian. Ne'ebé Konis Santana loos duni tinan 26 liubá husik hela ona povu Timor-Leste, maibé ninia memória sira-ne'e útil tebes ba jerasaun foun sira oinsá bele respeita no halo tuir dedikasaun ne'ebé ita-nia asuwa'in ne'e fó ba ita-nia povu no nasaun Timor-Leste, hamutuk ho asuwa'in sira seluk ne'ebé uluk muda ona RDTL, ne'ebé foufoun nasaun barak la rekoñese, maibé ikus mai ema tomak bele rekoñese ita-nia Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Atu haree no rekorda ba Komandante Boot Nino Konis Santana, maka ekipa Sentru Leste mós hakbesik ba abrigu husi Komandante Boot Nino Konis Santana ninian, ne'ebé ninia orijen ne'e iha munisípiu Ermera, iha Mertutu ninian, iha ne'ebé oras ne'e daudaun governu Timor-Leste muda ona mai iha Museu da Resistência Timorense, ho ninia replikasaun ne'ebé hanesan loloos orijinál ne'ebé iha Mertutu. Ohin atu rekorda hikas ba iha memória Komandante Nino Konis Santana ninian, maka ekipa Sentru Leste mai halo vizita ba fatin ne'ebé replika ba fila fali hanesan ida ne'ebé orijinál nian iha Mertutu. Ho nune'e, daudaun ne'e ita iha ona portaun entrada ke ninia replika ne'e hanesan loloos kedas ida ne'ebé iha Mertutu nian, orsida ita sei tama ba iha laran atu haree fatin subar husi Nino Konis Santana ninian, ne'ebé uluk halo servisu hodi halo ligasaun ho sira ne'ebé husi diresaun Frente Armada, Frente Klandestina no Frente Diplomátika ne'e nian. Kuriozu atu hatene, akompaña de'it, ita sei bá haree fatin helik husi ita-nia asuwa'in boot Konis Santana ninian. Akompaña ita ba laran. Telespetadores, daudaun ne'e ami iha ona fatin helik Komandante Konis Santana ninian, ne'e replika husi Mertutu nian, ke oras ne'e daudaun ita-nia Estadu, ita-nia governu iha kedas tempu sira liubá muda ona sasán orijinál husi asuwa'in boot Konis Santana nian mai iha fatin ida-ne'e, ne'ebé ninia replika ne'e hanesan loloos kedas ida ne'ebé orijinál iha Mertutu ninian. Ne'ebé ita haree iha ne'e abrigo, réplica do abrigo de Mertutu Ermera, onde viveu Konis Santana, construído e mantido por Caetano Lopes Ximenes e Isabel Trindade. Ita agradese ba iha família señór Caetano Lopes, no mós señór Isabel, ne'ebé iha tempu difisil bele halo konstrusaun ba fatin abrigu Komandante Nino Konis Santana ninian. Ita hein katak husi família ida-ne'e mós sira-nia jerasaun ba jerasaun nafatin hetan protesaun husi Aman Lalehan, basá tempu difisil sira bele fó sira-nia vida ba ita-nia asuwa'in boot Konis Santana oinsá bele salva asuwa'in ne'e iha funu laran ninian. Ne'ebé orsida ita mós sei haree fatin husi Konis Santana ninian, ita bele haree husi parte liur ne'e karik, estátua oratóriu ne'ebé mak uluk husi señór Caetano Lopes Ximenes ho señora Isabel Trindade halo iha Mertutu nian ne'e, husi ninia réplika ne'e hanesan loloos tiha kedas, iha ne'ebé iha altár okos, iha oratóriu okos, ne'e mak odamatan ne'ebé Komandante Nino Konis Santana bele tama iha laran hodi tuur iha ninia abrigu ne'e, deskansa iha nia abrigu ne'e, hala'o servisu ligadu ba rezisténsia ninian. Ne'e mak fatin helik ka abrigu ba Komandante Boot Nino Konis Santana, ne'ebé iha Mertutu Ermera, no governu nia esforsu halo ona replikasaun mai iha Museu da Resistência Timorense nian. Maske abrigu ne'e réplika, maibé sasán sira-ne'e orijinál husi Komandante Nino Konis Santana, ne'ebé uluk utiliza iha Mertutu Ermera. Ho abrigu ne'ebé estratéjiku no mós kompleksu, oinsá inimigu bele identifika, mak bele proteje ona asuwa'in boot Komandante Nino Konis Santana, hodi iha fatin ne'e bele halo servisu rezisténsia nian, hamutuk ho sira ne'ebé husi diresaun Frente Klandestina, Frente Armada no Frente Diplomátika. Ouvintes telespetadores, daudaun ne'e ami iha ona abrigu Nino Konis Santana ninian, ne'e fatin sira ne'ebé uluk ita-nia erói boot ne'e deskansa, servisu, hodi halo servisu ligadu ba rezisténsia ninian. Ita haree iha fatin ida-ne'e, fatin estratéjiku duni, no dala ruma halo ita rekorda hikas ba tempu pasadu, iha situasaun difisil, maibé husi família ne'ebé subar ita-nia komandante ne'e mak matenek duni, no iha duni korajen hodi konstrui abrigu ne'ebé mak ita bele dehan estratéjiku tebetebes ba ita-nia komandante Nino Konis Santana hodi hala'o nia servisu rezisténsia ninian. I husi sasán sira-ne'e, tuir informasoens ne'ebé ami asesu, ne'e sasán orijinál husi família iha Ermera Mertutu nian, maka governu estadu lori tomak mai tau fali iha ne'e, hodi halo ninia réplika ida-ne'e atu jerasaun ba jerasaun sei bele hatene di'ak istória sobre asuwa'in ne'ebé fó ona vida ba autodeterminasaun povu no nasaun Timor-Leste ninian. Maske iha situasaun ne'ebé difisil no perigu tebetebes hodi komandante Nino Konis Santana hamutuk ho asuwa'in FALINTIL sira seluk tenke enfrenta balamusan inimigu nian iha faze gerrilla nian ne'e, maibé komandante boot ne'e aproveita tempu leet sira hodi koordena ho família ne'ebé oferese abrigu ne'e, no orkestra abrigu ne'e estratejikamente ho militár ninian, hodi sente katak ne'e seguru ba komandante boot ne'e. Maibé, iha fatin abrigu ne'e, la sente mós katak ne'e sai ona nu'udar fatin ikus ba komandante Nino Konis Santana, hodi husik nia iis ida ikus ninian. Ouvintes telespetadores, tanba ohin ne'e loron ba ita-nia asuwa'in boot, komandante Nino Konis Santana ninia mate. Entaun ita hakarak atu rekorda hikas ba nia memória sira-ne'e, mak ekipa Sentru Leste to'o ona mai iha Museu da Rezisténsia, hodi halo esplorasaun. Liuliu, oinsá atu bele rekorda hikas ba ita-nia grande mestre, erói boot, saudozu Nino Konis Santana. Iha ha'u-nia kotuk, ne'e mak ita-nia asuwa'in boot ne'ebé fó an ba povu no nasaun Timor-Leste, no ikus tenke lakon nia vida iha funu laran. Maske tuir informasoens ne'ebé ema hotu hatene katak ita-nia asuwa'in boot ne'e ho kondisaun moras tanba la iha tratamentu di'ak, la iha asisténsia médika ne'ebé mak di'ak tanba sei iha hela faze gerrilla ninian, no fim tenke lakon nia vida. Maibé Ita haree ba prosesu luta ne'ebé hahú kedas iha tinan 1974, 75, to'o mai tinan 1998, tinan 23, luta ba autodeterminasaun. Hela tinan ida tan atu tama ona ba referendu, maibé Maromak hadomin ita-nia asuwa'in ne'e, nia mós tenke lakon nia vida hanesan mós ita-nia erói sira seluk ne'ebé fó an ba luta autodeterminasaun povu no nasaun Timor-Leste, hodi lakon mós sira-nia vida iha funu laran. Ne'e mak vizita ne'ebé ohin ekipa Sentru Leste halo, hodi halo esplorasaun ba iha Komandante Nino Konis Santan, nune'e iha loron ne'ebé nia husik iis iha mundu ida-ne'e, jerasaun ba jerasaun nafatin rekorda memória di'ak sira husi asuwa'in boot Nino Konis Santana ne'ebé ho provas lori nia isin, nia raan, hakerek ona Repúblika Demokrátika Timor-Leste sai nu'udar nasaun soberanu ida, hodi ohin loron timoroan tomak bele foti ulun ho haksolok, hodi goza ho independénsia nasionál Timor-Leste nian. Ho sakrifísiu ne'ebé Komandante Nino Konis Santana hamutuk ho erói deskoñesidu, no mós erói nasionál sira seluk ne'ebé fó ba nasaun doben RDTL, ohin loron timoroan hotu goza ona independénsia ida-ne'e. Tan ne'e, ba ukun-na'in sira, liuliu eróis vivus sira ne'ebé ohin loron kaer hela ukun atu serví povu no nasaun Timor-Leste, serví ho domin, ho responsabilidade, atu labele halo fali traisaun, hasoru erói nasionál sira ne'ebé sakrifika ona sira-nia vida, hodi lori sira-nia ruin, isin no raan, mak hakerek hela naran Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'ebé mundu tomak koñese.